Ara Indigenous Seed Competition atam khuikahaora. Chieina hi inspection sākhavai ishiwui chief guest na thānlaga ali yurda judges bingna atam khuimiranu. Thingreiru khangakhunli zangkachi tang, mayarnao shanao tang chi ishiwui hili confirm kharā sāmilu. Kathākwui lungli confirm kharā sāmilu. Thingreiru khangakhunli zangkachi tangbing. Hunphun Ukhrul Baptist Theological Forum na kapikashoka journal, Chanyo hi nathumli yorāmi rārā sāra, amanna lupā 100, kakatom sāda nathumna kakhuimiserlu, ningshilāk haira. Khangatukwui judges, Kuira Vareso Vasha eina Kuira Ngawor Peirukuina, arui announcing booth hili report kharā sāmiranu. Hunphun Ukhrul Baptist Theological Forum na kapikashoka journal, Chanyo hi nathumli yorāmi rārā sāra, amanna lupā 100, kakatom sāda nathumna kakhuimiserlu, ningshilāk haira. Arui judges khani chili holuishitle, Kuira Vareso Vasha eina Kuira Ngawor Peirukuina shālei akhava announcing booth hili report kharā sāmilu. Thingnei rira khangkhunli zangki kaji tangbingwui, shanaola mayarnaolawui tang hili confirm kharā sāmilu. Kongthu pashina interested farmer bingli free eina khamathei kala kayānghan athei hi yaomida lei. Ningkachāngbingna apamli rākhuimipaira. Kongthu pashina interested farmer bingli free eina khamathei kala kayānghan athei hi yaomida lei. Ningkachāngbingna apam hili rākhuimipaira. Ningshilāka. Our indigenous seed competition wui prize chitheimili, kala chieina ngasoda donors bingwui aming chitheimili. First prize li 5000 hi Ngakhuimi Awungshi, second prize li 3000 na Yarthot Khan Raleng, third prize li 2000 Ningreichan Shimrah. Thingreira khangakhunli zangki kaji tangbing chiya, Kasom tang, Awon tang, Awung tang, Luiyainao tang, Viewland Zone 2, Meizailung, Khararphung kala Naphang. Tang katei zangki kaji leiakha hili thaklāk eina report kasā miluishitlu. Yaruili aja thruwui delivery partners chitheimili Tribal Khu E-Commerce Private Limited hi Ukhrul District, Manipur, ithum Ukhrul tribal naobingwui kharing kharak kala otyur eina ithum tribal naobingli katommi khavai semkā kahai e-commerce startup akhana. Ashina Tribal Khu company hina shitkasangva Ukhrul for local Ukhrul, ithumwui jat hi khalatta nganingshikashapa, okthui kashapa ngasākhavai kaji hina Ukhrulite katongawui mantras ngasā phalungra kaji hina. Ashiwui store hi Viewland Zone 2 Alpha Photo Studio wui opposite li leiya. Ukhrulli samkaphangwui eina semkakhui chi mazapkhui khavai athumwui store chilila khayaovā miserlu da chishatmili. Ishiwui Indigenous Seed Competition hi kupkhaleoda ishiwui khamahon chi haophokluishit haora. Khamahon chi kupkhaleoda ishiwui open wrestling hi sāra. Open wrestling. Open wrestling wui participants kachivana ready sāmiserhai sālu da chitheimiluishitli. Thingreira khangonli kakhui kachi tangbing chiya, Kasom Tang, Awon Tang, Awung Tang, Luyainao Tang, Viewland Zone 2, Meizailung, Khararphung, Naphang, Tangrei, Greenland kala Alung Tang. Aruili chitheimane, achung dustbins apam kachi vang stall sāmida hi, wui khangkhao pongkhami fire service hi S2 service hina sāmida lei, S2 service hi 2019 li semkakā enterprise akhana, athum hi Ukhrul town wui khangkhao khanashaiwui service miya, ithumna phanit hi eco-friendly sākhavai hokna hili, S2 service na khamakhao rut kakhuili, kala tara dispose kasāli mathālāk yangsangmida katoma. Kachishat sāda lei, gari number MO3P3929, kala 101AS. Laa khanganuiwui donors bingna first prize 35,000 hi Garnish Kashung, second prize 25,000 hili Akui Shimrei, Thingreira Khangakhun band wui donors bing, first prize 15,000 Mashunngam Shimrah, second prize li 10,000 Somaya Ungleng, kala women wui first prize 15,000 Anuiwon Christensen, second prize li 10,000 Somaya Ungleng. Khangatukwui donors bing chitheimili, first prize 10,000 li Ngayaising Hongrei, second prize li 7,000 Roland Ningshen. Khangatuk Open winner 50,000 Plant of Hope, runner up 30,000 Amung Simik. Haolaowui donors bing, first prize li 7,000 Soring Luikham, second prize li 5,000 Chonchirin Muirang, third li 3,000 Doctor Uthem Shaiza. Rai khangathatwui donors bing, first li 10,000 hi Doctor Pamza Luikham, second prize 5,000 Honlung Ragui. Lungchan Laowui donors bing, first li 5,000 Zion L Shimrei, Second prize li 3000, Vaomathot Shimrah. Third prize li 2000, Kachongsin Kaping. Choreography wui donors bing. First prize 10,000, Prem Luikham. Second prize li 7000, Chihankui Kapai. Third li 5000, Chihankui Kapai. Ishiwui khamahon hi haophok luihaosa, judges bingna athumwui apam chi khuimiluishitlu. Ithumwui khamahon hi resume sākhavai judges bingna athumwui apam chi kazang khuimiranu ningshinara. Kala serial number 3 zangphungda leiakha Thingrari Khangkhun hi, Thingrari Khangkhunli zangki kaji tangbing chi announcing booth li kathā khalungli report kharā sāmilu ningshinara, lot chupvai sāhaosa. Ningshire serial number 3 li. Ara 4 na ngarān mamānlaga kachishat akha sākei, tang kachikathā tangna registration makasā leiakhava kharā sāmiranu. COMTO pāshina interested farmer bingli free eina khamathei kala kayānghan athā hi yaomida lei, ningkachāngbingna apam hili rākhuimipaira. Thingreira Khangkhunli zang kachi tangbing china lot chi kharā shupmihaolu. Serial number 4, nashina zangmipaira. Serial number 5 mazangranglaga kachishāt akha sāuke. Gari number MN03P3929 hi khavao khon nana shāda leiakha nawui gari hi mathākhamei chākhamei apamli park khavā sāmilu kaji hi kachishāt sāda lei. Kakhanena MN101AS3447, MN03P3929 kala MN101AS3447. Nani khanina khavao khon hi shāda leiakha naniniwui gari chi apam chākhameili park vāsāmilu, ningshinara. Kakhane sāda, open, khangathuk open li zangki kajibing saikorali, participant saikora hi backstage shong, ithumwui nathumna rākha, stage wui vak, khaminga kachon eina rānkahaiwui khanuk chi, chi shong vakpa chi kharāmilu kaji hi khikha request sāda lei. Serial number 5.